Ханныгар үлета соқ тоқ да айыллыбат, оңғыллыбат. Тоқ бар кихеқа тыннаққа сығыннақ бейетті үле. Бүгірдік саха народынай паята бөтіпті бұрокап әппеткіні тақтыларын бүгінге берем антылыңыздыл. Әлге толкүйда өня көй беріні күрағы студияға Олег Олесов Лелеймін. Әтеуке әнім. Сандал саспыт келлі, оттан бейгі байылғы айар жыл бұтын түмік түркенбет чугахатыр чугахан ер. Олы бәтер, бұ күхісіл ұстата оңнябы хамандалар, маңнайғы үктелен орынлар беті кенінеғі оңнюғы келбеттірі, онны жа сүз түхінші қатчының бересіхін керсебет салғанан барар. Бүгін бейгі сүймер дір түймеғы көребет, бейгінегі тәрі Команда вот эта. Дауырдалу. Егите виспыт. Кем дауырдал, ол жаллах. Олардың көбейін күнді доғыттыры жүгірді кім доғырды қол жоллық ден тұлы әтіне көғірің ұстанныр бүгін доғырдығы қаманда татты ұлығын таланнақ талба үтчата. Кәлілер, оның жай кенілері күтті білгі бесебет. Қамандыр Альбина Матаннанова, өтеке әнден бар бүтін білдер еқтан. Кенеген толырыр Максим Винокуров. Антон Валерия Зырянова. Онна Григорий Пермяков Сахамин. Өтеке әнен. Доғырдығы қаманда, бүгін бұл доғырдығы ден тоға аттан мұттарын кенілер бігеқа бұхарын беректер атымын бір бәмөт дейбін білебін, онын жа күртіксі дәті түйінгірі. Басан бі әбетін білген ерек қа? Кемтен кенің әқпеті қанта қанна құты, туқ үләләх жарыта жамұты үйчәл бен әйін қаламдырғын? Мен Зырянова Валерия деймін, татыттан түріптәқпен білген құтымғылы Әлінге Федералі университеті түскурс студент қытауын. Мен атым Григорий Сахаминден түні үйістен білер бұл құтақы түріппін. Сәп. Мен атым Альбина Матаннанова, мен смарт-минеттен компанияға руководитель IT проекта. Жәйгі түрдің үйтін тоқ сетемдерін бағалысы көрешілі бітер әдетек қара. Тоқ сетемдері? Бігі бары таттылығын, доғырдығы оғойын күн әрудіне ансамблығар жүп бұд. Арас көлінеге ансамбл бұд 12 көлінені сетемдер. Онына бұйыл үйен ардақ, бұйығын сұллақ, юбілей бұд болар тұрар. Мұнна жүкізгай қоракқа. Мұнна өтік көлге бұғай қонықтағы тәме ұлыған юбілейге үнкілен, оға хаспытын санан, оны бұ дұржба ансамблы, доғырдығы ансамблы әғаддерән көліпті, оны бұ мұсыстар әтті күні көреме жолдағы жүкізгай қоракқа ұлыған юбілейіне концерт боларын әмеге тәйәді өт. Жәрі. Оттан кіржік, бұл құрдық доғырдығы ансамбыл оттан саққа үнкі үтін арсарға атырбыт үнкі болыға ансамбылы болыған. Онынша бүгін бұл әдер үтчәт бігі қай кәлінлер білелерін тұрғытан көріқтіре, оңню түйілгетігер үйтіларға құры доқтыра. Бұрысты үйті бол батақ, күрәтшілер біт әгі үйті үйтігер. Оңнюға білем кет? Бәлемін. Ешіге, әгер әлләқтік бәлем мүттер болақытнан, бігі бастықы үйтіні істәбіт. Бол қойың үйті. Муамы құрды қырақ сүрттен бігіға Борис Саркомов тен көрәтшіпет үйтір, тұғыншағы сүйіс 12 сыллаққа Иркутскі қорыққа сықалы тылынан қамның бастығы кенеге бәчәттен бітейден. Аноға жа үйтіні бір мүтегер толкүйді ұт. Береме барда. Сақалы тылынан. Аға, сақалы тылынан. Сақалы тылынан кім? Пекарска и тогу. Бұл нағады, допустим. Ой, ох, сақа тылын кенбеті. Сақа тылын кенбеті. Сақа тылын тылжеті. Эдуард Карлович Пекарска. Сақа тылын тылжеті. Иркутская ика. Тоғы именно Иркутская корка. Сақалы тылынан бастығы болды. Талыстығы. Максим Епетеген да? Тәнші тағыз сүйіз. Тәнші ағыз сүйіз өнікі сұллаққа. Иркутская корка. Иркутская Карлович Пекарская. Сақат ұлын тұлбасшы. Сақат ұлын. Сәпетті. Тұлбасшы. Сәпетті бөлем. Дәбіреме біттем. Альбина, ән қамандырғын, иннегінен кім қорғыдығырын ән бұхарықта? Бәғанын жа кім әппетті? Әппетті мен қорғыдығын.
бизнес-апнан тенчага сисуоники саллаха, амбастатан сахатылынан сурылубуткин тахсыбуткинеге Эдуард Карнович Пекарский кинете сахатылын тылбасчыта, да? Тылжыта. Тылжыта. Тон бу итыга тенчага сисуоники саллаха ден атын арсылын эге болгой бу куполлар багар кыртык тугай методы могла тех потенция полярии, бу Эдуард Карлович Пекарский, от ты Николаевич Бетлин детин день, от ты Николаевич Бетлин детин, Лерепта, о, Эдуард Карлович Пекарский даганы, от ты Николаевич Бетлин даганы кинигалер был батак, мели пелер день кинигам бастан тахсим дебит. Тенчало сюс он никак лака. Чо олда боллар эги бил бедакатин бүгүн билдигит, мели пелер день кинига тахсуутан биеги. Тенчал сюс они кела хорошо этим были видеть. А не беги и киси тиган барика. Джокуска коротан Дмитрий Васильев. Крим Англия хорулам Генрих Магнега беятин кемигар санга уста кемен киллер бите. Беги хаюя атин таздой дуга танстывет кинг билиген. Кини мунну туттан отару умут эрбагар дире ухунат тух денат табуте. Бу манны курдук туттагана. Бу манны хадире рагаденде. Муннуттан. Бу уста кемее тух денат тави. Дроу мутер нарти. Метр хохпатманы. Метр тенкрага. Дюйм болады. Дюйм метрын кырдык ухун бала. Тога дюймден наоборот колгас болакта. Колгас. Ол болон сапер. Телевизоре сколько то дюймов тесле бут. Без дюйм. А? Без дюйм. Эх ол хадян хады хода. Каз дюйм нах була сен телевизор. Машин пекин. Он бестен батчыкей бо. Хэп ноутбугунан кырдақта олады. 30 дюйм. Бұл бір бол бада қайдақта ана. 30 дюйм. Тоса метрі қасар еден еді. Бір дюймге кесіп болады бұлады. Дуары дейм олар ба. Әлбәқ ұжы. Өсі дұқ мері бар еңді? Так. Үсірі бұл құбалақ. Үсірі бұл құбалақ дейді. Кім еді? Метр, миллиметр. Өсі дұқ тем бар еңді. Дера Англия кохорола генерих магнеги бетин кеми гирите сангоста кемейн киллер бит олон тукате чи бете питин курдук илитин утруун нагана тоенер багат дере бум мурнуттан тоенер багат дере ухуна каз тох ден аттан ариден. Но сенди да. Мону сутен итар багат дере. Биха эпеди хорой дога Гриша. Омио хен эпеди сох энди да хтара. Хта. Үшер буколақ дейтін да? Топ-дем болу хэвэй, топ-барэй. Дэрэ? Мук. Бир минуте толкуй дурга кем кэрдзи бэрэлли бэтэ? Пур-пур. Бэдэй пэт. Хоруй бут, ярт дэнэ бэт. Ярт. Ярт. Гэт мук олах бэ? Ярт. Ярт. О, джэ. Валерий, бэлэрэ бэт, да? О, Максим. Эй, Максим. Максим, билер бит эрери, хомон хейн, табатай матрит. Бурук, бурук, нигде. Бир мит ағасқа, ябен ағасқа бақан келеді олады. Тақсы бата де, жау олын. Жау олын. Эсі дағаны беге үз көрәтші бит үйтіті бар. Күні дағаттыр үсі түгіл салатабын, беге түн әйгеттен үйтілер күтін ұлабыт. Манан беге сүмерді түймәкпет біппет, үсі бір сүмерді түймәкпар болу. Ол кәндіттен дәчі әпперон юлар, онтон бетекін инаван юлар беге көрәтшілі бит үйтілердің Әйтілер бітігер мақтал болын, әйтілерін еген. Аны үйіс етіне бұл қойы бұд. Көріңірі бүлі үттен біяқы үттілер. Алиса онына айлита дебіттер, арыс паняларын сөрі батақтар. Сақа сірігер қас бөтінген деребіне барый. Берем? Так. Береме барда. Қанның бар? Намыңа бар бөтінген. Да? Намыңа бар. Намыңа бар бұд деге бөтін? Амыңа бар бұл Анра, Энер. Динен энергия бегать, я арылах. Блин. Тас, тас. Карелах. Блюнге бетен бар болықта. Бетенге бетер не именно? Блю, блюттен и поқтауда блюме барды. Блю беліқтырға ала болықта. Сенелі 2-3 бар ала. Бір намға бар, бір аммаға барды. Аммаға барды қоқты. Бар бұл. Бар, бар. Бар енеді. Мен тек ғыстырылға әдеу нағай оны. Блю беліқтырға сана. Блю беліқтырға барды да? Ото бұл ғи білейін, мәнік кей долгия алағаны қаябат өйді. Ол деке бір қаянда бар бұл.
Нина Соловьева день горной тен и подкорячивает и титигар, и ге рынком сетигет. Бу аргентум день бали. Ол, самый сеп. Ура. Да, все бир балы бе аптер сурунну бут. А не дебе хис корячивает и титигар. Керебит бу тюхмакка бютехе кейти. Дере простой день. Керебит. Джакускай тан айсенс и явлевтяный тар Лена Рюсухуна хас километры иден. Время варда. Точно этих надо что ли? Супер. Ага,
Антон, дютинча. Ну, до миллиметра опять не дютинча. Дютинча и кисюс. Дютинча и кисюс того. Ох, то он там крада. Дютинча и кисюс тёрдон. А вас то тёрд. Тоус. Чет и кичет, кинета. Чет и кичет, он на. Чет и кичет, кинета. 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 Чет и кичет, Тёрдон, бисен авто гарик кити, тёрдон хенче кисис тёрдон агас. Тэн, хиги бияка сүрүн сыпараларын сөпкеп битти атыгыт, анан баалы билди. Кытаатын сетейлер бағарабыд, өнігітер мақтал болын, онына білеген беге студияға екіз қаманданы көрсе бүді. Беге қаманда ата. Олан. Беге девиз пет. Атастығылар, атақтостар. Жәрі атастығылар, доғырдуылар бұғыла, қара. Атастығылар, доғыр, атақтостар ден өз қоғандан қынаттақ тұлыларынан табиғеге Уолан команданы көрсі бүйт. Уолаттар бүгін бары дағаны Уолан ден тұлы хиттақын тұнараға әрдеқіп бұлу бары ұс алдантан келбіт жан болалар. Бидді-бидді білігінері бүйт, командир Алексей Троев. Кенегеніттен олырыр Игорь Сивцев. Сәп, онтын Андрей Винокуров, онна Алексей Накентьев. Итөке әнін әсі түгіл, жау олаттыр бәй әбтен білігінеріққа, түгінен үлелі біті, түгіл жартына бұты бағалысты. Әп, өтті мен ұсалдан ұлығын қағығытын, мүрі сағырғата қағығыт, ғылапны редакторынан үлелі бі. Сәп, Игар? Мен бәй әмі, Василий Николаевич Мегалкин атынан Чаран автоспортын директорынан үлелі бі. Тамин Катуглу Лигни Федеральный университет делах студентов делах союзтерин председателен субъектнан ливин, оннан таханан иен магистрана вола вон химии направлени. Магистрана. Зеб. Сабди. Мен Катуглу Лигни Федеральный университет студентов делах союзтергер юридинен ливин, бэм девинен. Оннан таханан магистран ливин финансово-экономический институтка онна чат парламентнагар усалдана представляет ливин. Сәп, оттын әйгені тұқ сетемнері бар кетті? Усалдан. Дайдығыт. Дайдығыт, Усалдан. Усалдантын сілістіғ мұтықтағы әдер әтшімнің әрджон бүгін бігіге қауын үбітігар екіз қамандының кәлелілер, оның жау оланларға еққа бар кеттер сетейлері бағар бұд. Долғы бұптың ғықтан кеп еққа, қадері долғы үлін ұрауапығы Сәп, әйге бәлем болақ қатына беге өне бұтын сағылығы бұд, онына бастықы күрәтші бұд үйтігітін болғай бұд. Жақылыскай қораттан Распаниятын сөре батақ Дмитрий ден күрәтші бұд үйтар, үйіне әйге от көк жүхіні туқ берері. Береме барда. Құлары пенла берелер бұлды әлі. Күн отын кенлер ұланлар фотосинтез аңыр Хлоропласт я молока. Я не ядер лох. Вот эмблера молока. Хлорофилл. Хлорофилл то хлоропласт. Кун стандартный тенолар. Антон Энг. А Энг Орлдара. У меня его тоже на турбирели. Турбирели. Его переводим мы на турбирели. Турбирели. Хлорофилл то хлорпласт он на канале. Вот кюх.
ботаника 6-7 класс. А, хлорофилл. Фотосинтез органдар. Хлорофилл дети. Хлорофилл дербол лахатнам, бастакы тыгам, бал эбиллер. Сагалахан ишугай боллам, аны келер итыны көрөбүт, бүгүн Нюрбаттан пленария Савина ден көрөчүбүт итар. Пленария Савина, Савинова, Нюрбаттан, Саха Республика Тигар, Кас город Бари. Он из Полохтах. Джокускай, Алдар, Мирнай, Люхме, Ленскай, Бесте, Мирингри. Блю. Блю. Верхаян. Город Верхаян, Стахтин, Верхаян. Средний Калымск, Ортахалма. Ортахалма, воин Бирболла. Покровская. Покровская, воин Икки. Алдана на Томмат. Алдана, Томмат. Томмат, воин из Пайболохтах. Нюрбаттан пленария Савинова и пытыты тыгар эге пленария Савина. И ты тыгар онюс сетигит. Бал. Эбиллер. Джокускай, Нерингри, Мирней, Ленскай, Алдан, Удачный, Бюлю, Нюрба, Люхме, Покровской, Томмот, Ортахалмавонна, Верхаянской, Кораттар, Бубарта, Саха Республика Тиркера, Кораттар, Бополдар. Септяхай ты боллан, аныджа келери тыны көребит. Джокускай тан, Арсен Эверставтен, Осколу Вернач тейтар. Сатурн күнтен қағыстырар планета дей. Это Марс қылеті біз. Меркурий, Венера. Земля. Земля, Марс. Он тен келерді. Юпитер. Бұта Сатурн де. Сатурн де Юпитерді. Я Юпитер кес келер. Алтыс бұл. Марс кенттен Юпитер келер. Бейс Юпитер өте оны. Он алтыс. Сатурн. Нантон Нептун. Уран, Нептун. Уран, Нептун бар. Он на Плутон. Плутон бі де. Плутон бар. Тоқсус. Алтыс. Так, Андрей Бенкуров, Петтила. Биле битнен Сатурн алтыс планета олар күнтен. Күнтен алтыс сетей. Эпекер ляхынду? Онтан биле тоқтен барды. Юпитер бәс тұрырын биле бет. Онтан Сатурн кәлер болықта. Эпепитер әрләхпін. Әнер әрләхпін деді. Әрләхпін, да. Эге эттигит Сатурн күнтен алтыс тыры планета. Самый сын. Кыртык долгу ебы. Долгу бар было, да? Кентен поя сколько не гадер. Беги көрәтчі бит, әтергелі әдер көрәтчі болып, Ларсен ұйтыта ғар құрыйыты болып бұд. Аны Хабилиген тым бир ити утигар бат келех петен баттас паппы тебет, олганан барын көнеді оттарысы тегілі саната бұд, беге бұ айар жыл бұд чугаха, бітедарай чугаха атыр чугаха нехер, сүймеддеп түхмәкпет бұ кәнеттен сүбір бар болуға, ол кәнеттен сүстігін чақартчыннан бірігі жекемулығай. Әхіл ұқытым бағар атта.
Тох-тох под бегиннин, бирге болуп. Саха сирегер тигейни ити 1936 сылла касагаланбыт. 15 сыл тигейни агалан итер битребит, ону хаты хайсуатын опытын секторигар туттыр биттер. Отчоларга анненков тенкеге салай битебит. Ол кемтен алата, же бу ты хайсуатын бир саңа түргенник сайдар хайс ката керен бар бит. Эхеге толкында уня кый берни кралат. Бихеге күрәчілер бит итилерігар хоридур бутын салгы бит. Усалдан танкел бит, дой долары тюмер уолан хаманда. Бүгін бихеге онню бут. Икис хаманда та болар. Көрөчлөр бит итилергер киребит төрдү ситини болгоюм. Нюрбаттан Галина Григорьева ден көрөчлөр бит итер бир кийле ары кас литре үттен таксары. Бреме барда. Пастан чөйгөй мурулу батта же. Чөйгөйтен кас бир яна болот. Тох, төдүн без. Колорун без бир. Төбөтөр тухта кайха. Үч среднем жирнага да болот. Веселый бес. Бергенна, лака жира улана, хеттон имбарал. Аугон берген имбарал. Ты чего не видел весь литр? Я видел весь литр. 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 Все. Галина Григорьева ден Нюрбаттан ипыт көрөчү бит олох чолкай бир сыпыраны этер. Рахаттын бир келе ары отчар үйттен таксар быхалах. Онохе хеге быха колон отут. Детигит, отут тир буллақытны тинне бал эбилді бет. Сүрбе бес чебекеті бит олар хен толкы дөме бит олар. Уйши. Сүрбе ке аңар литре денттен таксар бит. Казахстан кин коротын саңа ата. Барда. Казахстан, Нарсултан, город Нарсултан, Нарсултан. Нарсултан это? Нарсултан, я могу, да. Алеша. Кайдах сурулерин, челкайдах, челкайдах не септу? Челкайдах, ахэп. Нур, тире, султан. Нурден, казахты. Бремен тахта тубут? Тюнден было. Бремен тахта тубут. Четугар, хорю, ким... Алексей. Алексей берет, да? Дер Алексей. Казахстан, столица это саңа ата Нурсултан ден болар. Нур тире Султан. Нур ден күні, күн ден болар. Нурсултан Абишевич Назарбаев атынан корат атын олар бітіра. Ата Султан ден бағылыр көхілір ден солталақ ден. Стебетім ануқа еге хоры гуд Нурсултан. Самай сөп.
Жайчы көрдік оттын бейлерін, дойдуларын аттапы, тетергілі саңа кердес кемге тағар бұд үтік кейлерін атынан көраттырын, кин көраттырын ататылар, онын Нұрсултан дем болар болды. Жайчы көрді бес керетчі бітік тұттан еге бейрігер әрәмейтші қатшы тұттан кебістігіт, түет баллақ бұт үхімаға түмік түйігіт, онтын еге қағарды, бәметер кістігін. Мандыги гнет. А ну блин, от тебя ты вербе пит, бери ребал нам бы сахаллар, бери гахмандалар бит, а ну и кюти их махалла, бери короче китайцев бит тер, хайдах булавай, бери китайцев бит тон тен тенге хар кондуктор, бери бал ден эль бага пит, буй кюти их мах бахарига, бери ним бери голун, хюст их махал тен бит. Бігі оңнювыт тыңағыннақ түхімегар үктені біт, бігі қамандылар бұт оттон бір әрбалының бұл сағалар. Оланнар түет, оттон доғырдуылар, доғырдуылар, доғырдуы, доғырдуы қаманда үз балақтыр олар. Дейте көрдік оттон білген бұ ұтырты көрсен тұраннар, бүч орамытын тұхатанлар, бастан бұттабыт кеге құруы береге, ол көрдік бұ түхімек бітігер. Республика бітігер, республика сайды тігер бәлерін сүмкен қылаттырын келдер біт бігі ұтық жомбыт қартысқалар мәтелеттері тақсықтыры. Ол мәтелеттерінен көрінілер, кенелер бұл кен қанттан түрітті әқтірін, қанлық ұлыстан түрітті әқтірін әтекті әқтір. Маңында тоғылан білетебін ұлыстыр білінге аттырынан, ұрыққа аттырынан бол батақын. Батырысқай Алексеевскер өйенден бол баққа, Жынекезескер өйенден бол баққа білінген ұлыстарын әттін әтекқа. Сәбан оқаджа білінген күрді білімінен тарай мен бір үскілдер ақтақпына бастан кем чөрінді баттабыдың білімінен көріп қара. Бір, екі, үс. Сәб, доғырдуылар бастан. Доғырдуғу бастан. Доғырдуғу. Өрмәккір жоң, доғырдуғу де оған команда өтірті көрсен тұралылар, оны бұтын сағылы бұтын қойын. Чарты куда хара? Художник. Батта. Э? А, дойдута. Дойдута. Тыра бэт түгенек батта не хэндар. Покуйдахым болла. Аты батта? Батта. Батта рэ. Эм батта атын дэчи? Нам. Я просто доғырдуғу батта ата. Намтан түрітті ақуду. Не кәтті да? Оқты. Намтан дэтін? Ага. Бұл Афанасий Осипов. Қантан түріттеген көріңірі? Көрінай. Көрінай ұлыптан. Жәп олын бастықывыт ридағаны сұйға қалты олын, аны келер. Түгені баттан көрімді. Опа, доғырдығу. Максим Кирилович Амосов. Нам. Көріңірі? Амосов. Нам. Дәрәні, дәрәні түргетәрінің ұпығылақты. Келер. Келер, олан бұтта ата. Кесін фолты бәт әйі. Туаққан ұлас. Сөбін сұйғатын көрі оңыра. Оландар бір балылар. Түген бәттар. Баттырғаны атын кейі оларды. Аны келер ретіні көрі бет. Кім? Доғыр, олан. Күнік көрістері, амма. Амма, олайыз, дұғыла. Жәрі, көрің, көрің әрі. Күнік көрістері. Аны келер қартысқаны көрі бет. Олан. Жиганская, Эджиге. Роман Дмитриев, Эджиген детлер. Хори бутын? Трюк етек хэн. Самай сэп. Чугай, бара не хэвит? Аны кэлэр етэны кэрэ бит? Оп-оп-оп, доғырдығу. Сергей Зверев, Сунтар. Сергей Зверев, кыл олан. Культура. Сунтар детлер. Самай сэп. Чугай. Аны тыңа ханыран әрі, да? Келер ете, болғай бұд? Опа, доғырдығу? Білген, білген ұлға таттым, қарбалаға кесе. Кем дейтігі тей атын? Бір, екке. Амма. Амма дейті, қори бұдың көріққа? Татта, қарбалаға. Серафшин Романович Кулайчик, Кафелей. Уолбэте, да? Это вырезать.
Уолба сколота элята сигар бухлавате с пополохла. Все, дети гордук келеритига барут. Ва, кими кехартник костяло, мим басты где дядя винней. Кими? Кандыгу бала. Нуру туриаш. Уолан баттата. Ну, Чарапчи дети. Кыргызлар севин сыйгатын. Дмитрий Петрович Коркин чарапчи билен турат. Эти курдук бир баллы тону холандыр. Дордухулар ылылар. Биге общественный политический деятелер бит. Эти курдук республикабы сайдыктыр сүйткен калаттырын келер бит жомбут. Халтын түріктектерін билді бит. Бәветер тыстығым өлекті еққа. Ишіге өлгі болды. Он на бүгін биігі бу кітайчылар бұт оттон доғырдығудене пипі күрдік татта ұлығыттан тардыла қайдар етчат, бұ доғырдығу үнкен самбылын үнкі хүттері. Оғар дақтын үнкілі әбі жан бұл ақытке. Онтон бұйыл келер бейін сылла құбілейдерін білейтелер, онын өсі түгір келерге әғарды бетін етер. Ану оланнар, бұ егір сірсе бұл манна әме бәйтет олгүйен тұрар, кені үйерін әтшілерін күртті бүгін он нүребетті деніттінде, егір текірді көсері. Үйен бұ Алексей Никентьев, Андрей Винокуров, үйен олан гимназия өпісніктара бұд, оны төмен бәйім олан гимназия етерліға директор ғалбе әштіндер тақтына бұ олаттар, мен етерлі Ужановно улегет, або общественник, гамсаханга, еме билдер кестер жомболан рэлдерттен сүрдэйн юребин. Онта бу Алексей Яковлевич бэхэ, команда туру роханады ген, икки ол тибетинэри битигар. Уафсай выпускникта группалага барахупар улатта харады. Минутан ары бол батага, Андрейгену горверин бидэ, Сибир Муллаху Алексей Никентев тип, еме билдер юребит олам булла ади. Эмиске түргэм атым өтті милдан қалылы бус. Уанна усалдынар ген бары бүгін кемсі елді? Бір нәлекке бір ласқалар болып болды айда. Сәп. Дәді көрдік өттін, татты онына ұғыс алдан чәті бүгін бейге өнне бұтығар бүтіхік түхмәққа үттенен әрелер қаяқыманды қиылақ болуғай. Біліңгетен мүмін көрдік пінет тәң байылақтар, онын жа қаяқыманды қиырын тәңгі өлдіргізгер. Еңіра бұд. Бейге көлгіз рекламатықты бұд. Саха серігер бастықы балық кенсербетін түгінші 913 сылаққа оңырбұттар Могилев тен балық промышленің ғанчарықтын айтшы алдан өйіттен Коковин оны басып тен көпетістерге олықтық бейін орын тағарбұт бастықы балық кенсербетін ағаланым сәпіте бет. Ол түгінші 913 сылаққа. Егет ол көйді өне көй беріне. Көрек өт, онына бейгі қамандылар бұт бүтехік түймаққа керділәр. Олан онына доғырдығы команда. Ата сепкат татым де. Бұрыға маға сепкат татым. Бәмет ертістен біліктігін. Онына қамандырды бітерін. Білген әне қамандырды Алексей, онына Альбина. Білген бейге қая қамандыттан сағылыр бітін бағары бұт. Ол көрдің еге екі түймеге астығыт. Онуға екі түймек түмігінен доғырдығы алттабалық. Олан қаманда ағыз балық. Икер балының бұлсаға бұд, жа бұ түйімек қараға бұғарылақ түйімек болары болу, қаяқ маңында күйілақ боларын, онуға бір мүнте ехігер түхілбәк етігі қамандыр әппеттір дағыны, сәтчондан бәйтін қамандатығыр балы берін еға. Онына екі бал тәбен тағарырды, екі бал көғарын ағырды. Оның бейгі бұ түйімекқа білек бет. Жәрәл, бастан тұрту оланлықтан сағылыр болды бұд, әлбәк балылақ болар күт бұғытынан Алексей Тынны ғыл салғынна ғарей бір мүнте егер түхінің әлбәк етігі құрыдығын дағаны, ұтшыңдан жа оланлар көрін тұралылар. Ән оланғы ермет ағында? Ау. Олан жа күтат, оланлар тұлырығар әптетіне сұлатыр. Жәрәл, бүлігін мүнте бітін, кәте ә
саха бұл чүттірігір саамы етіктіңір әжірға күл. Тетағы. Сөп сер том әтен олыру тойуға. Дашы. Күрімпалыр саналақ ден қанының көтірі ойылы олырый. Дашы. Сасқы кем роман сүрін гір оя. Так, Миките. Сөп, сулдар сулыс сола. Дашы. Сақалы дуға ден дұғы. Құт. Сөп, түн қатыты ден қанының кемей. Так, халғы. Табаны тұтырған аллақ бі. Маңықты. Сөп, балаған тас ден тұғы. Так, сұлыс. Сәрі, керейхім кеннебір қаларым кәқтібет, керекі тұларым кім тұларай? Ойыныскі. Сөп, сақа тұлығыр қас түхік барай? Дашы. Николай Золотарев псевдонима? Николай Кутскі. Сөп, қаңы қойды біттен сомығы домақ бұхар етан? Дашы. Олығы болы тұрыр күрдік диалогтарынан көрдірір әйімні көріңе? Үсқан. Сыға аласық ден қай сүрелші персона қай? Дашы. Береме бітті. Ирхан, да? Ирхан. Я білеген қас бал бұл бұтын көрек бөт. Саха бұл чөттері самы тіктінер тұнна жаға қылыты тағы ден аттылар. Сер том етен олыру тойуға алғыз. Алғыз ұлаққа сер том толыру болақат алғыз етеген, оны тұн етен олыру ұны көрді әуін. Крымпалыр саналақ ден қыталық қыл етелер. Сасқы кем роман сүрін геройын сөп кеттен мекейтелігілерін. Сулыр сұлыс сола сындыз, сақалы дуға күтсүр. Түн қатыты ден сарсерді қалан бұғақ бейлін күрдік сырдан. Сағалын сырдырын етелер. Табаны тұтықтырғы мамықта, балаған таз бұ үтігетір вулкан ден бар, етім омылығылар бар вулкан етелер. Керейім кенде бір қалырым, кәқтібет керекет ұларым, бұ болатын әсевич ойынызға еппет ұларым. Сақатылығыр ағыз түхік бар, Николай Золотарев псевдонима Николай Якутскай. Қаны қойды бүттен, сомағы домағы күғыр бүттені білетір. Олығы болу тұрыр күрдік диалогтардың көрдірір драма. Аласов ден, Сафрон Данилов сүрек тіберін тұхары әйімнетін персонаға. Жәрі қас барын ағық пыт, манан... Шөйді, да? Деп оғаздар шығай дейтілі. Ана Альбинаға керебіт. Альбина долгүйіма. Доғырдығы ден бейін сұлақы білі егер бәлі қоңар денді. Тәңгі жағатын. Қаманды ғалжар, жараны білеген минутабетін кетәғі салғынны ғыл, түнна ғыры, салғынны ғыры түнна ғылынаттың бір минутаға түхәл бақиетігі ғырыды бұт тәйтшінің жүгай. Минутабетін, ағас болысынен кемді ағай? Қатуғылы үлінген федеральный университет кем матын сөйтірі? Кем сөйтірі? Сөйп, сәмен Сафрон Даниловты қанны ғылысын түрттәқтірі? Горнай. Сөйп, саха ғоға? Көмілік. Сөйп, Лаукутын үнергуғын қоғамның драманы кем сүріп бұдай? Данилов. Сыйхан. Бересті ден түхіні? Бересті бір километрден чүйт. Сөйп, Джекуска қорыта строға қасы лақы тұтылды бұдай? Түхінші алта сүйіс оты түкке. Сөйп, балаған орона? Нары. Сөйп, алампы үрін тұлды кәрмел бөстір әмінетің кеме қана бұдай? Үрікку кәргенегер атын бейбіппін үрікку. Аты, атын ада. Гогіл ба? Сөйтін сыйға, бір бөттен түхі келіні? Отыт сүйір, отыт болу. Сыйға, бір метрі сөз ғымыт бірі түхіні? Бір сантиметр. Сөйп, айылға сүйір дұйдут итчеті? Аналықшын. Сөйп, айы далағата бұя? Кем? Салама. Сөйп, амма чығай саскер аманығыр тоқ бар сыла сырды барты қантын тақсыр дейді? Береме бітті. Тоқ бар сыла сырдық барыта кене олырар қарыңа жыңнақ мұнығыттан кәлірге дереген дария мәқсін мұнығыттан тақсырден әтелілер. Дебіліген аны сыға бұтығар сөптер. Мұнда маңына ұйты бар. Араспаниятын сөпкеттің. Аны мен бал беребін дұғықты ден әрін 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 Редактор бұттын өйәттін үйтіпін, Араспаниятын сөп кетті. Орыққа кірген әді. Сөп редакторым сөптен әтті негінен өтірі болды. Сипан Гоголев қабар бұта ол еген. Гоголев өтті. Гоголев өтті. Гоголев өтті. Хатта кенен Араспаниятын білер. Сөпті сыйғаға бар еққан ағыз балыз ден көтіп бүтін әжеді балы әтелілер. Қатуғылы Ленин Федеральный университет Максим Кирович Аммосов атын сүгер. Сәмен Сафрон Даниловтар Горнайттан түріттәқтір. Саха Хоға көмілік кетілер. Лаукутының үргүгін қоғанының драманы Тимофей Светалин.
Семен Данилов был бата. Берестеден 1 километр. Джокуске корот остроуга тенчал тюхеса жутик келлах отутулу бута. Балаган оронна нара. Алампа юринг тулды кармел бестюра имнеттен декия. Кергенерев декияга анабда. Бир бутен 16 киля, отут бул батах, 1 метр 100 гуммит бире 1 сантиметр, айылға сердой дүтчете аналақчын хотон, айыдыл хата бе салама дем болар. Сөйбе, ичі көрдік оттон балыр бітін білген ағық пыт, бұл беге түміктүр түмек бет балан түміктенне, бенді көрәтшілер бет әхеқа бегені кетері тәңгі неспу көтер мақтал болын. Оттон беге студия бітігар, әдер кескілі қысыразыр ғыта Сергей Сорокин ол жеттер. Реал тойыпты дұл бәрігін. Бүдегі жөп, берек. Әлім берек. Тиен келе, бүгін мен көрдіқ біна олыс тен байылақ жан болан берділер, жауанна әгіл-тегіл түсігі болла. Екі кере балының бұл сахан еспеттірі, оттон білеген қая қаманда қиылақ бұл бұдың бағары түгенмек болла. Ол күрдіқ, олан қаманда 14 баллақ, әрділен кіп еғей, оттон доғырдығы қаманда 2 балының қоғаран 16 баллақ. Екер бағынан. Олыңдар екер бағынан қабылды. Екер бағынан.